Nái de ítare hoor hone diye, Bangladece diye, hái no fare de ítare duniyaittú magi aní bát hone diye, Bangladece diye. Manilam hotá yían. Bangladecóre tobo, giya Ruáingaré tobo hone goijjé en hoilé Bangladecór hókumote goijjé. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Hás gorí Bangladecór siyasotdar báiyain, Bangladecór mazé koum 18 kuthi abadiré basaibár fikira duniyai siyasi goróde báiyain. Dhaktor Yunus sáfore hoddinolla hókumot banai diba de, Dhaktor Yunus sáfottú de asé bicí lamba hókumot goríbolla tamanna óiye dilot. Amerika hoóde íbaré zodi Bangladec India border, Borma Cina border, Borma de asé Bangladec border. Eçé mazé zodi Amerikare héndilla zodi golaibar cesta goré de ó Bangladece, Cina hoóde íba de asé Amerikar loi aró fúl ehón duniyair mazé ducmoni 3 nombor. Toi ducmoni Cinare duniyaittú tobo goríbolla sár diba honnúa hoilé Amerika. Toi yá Cinar feçor bútore zodi mani Amerikare golaiyoró de asé, Amerikar namor uore Mog bagi hoóde hodún duniyair terrorist koum. Duniyair de asé, duniyair insaniyot nafosón goré de uggúa koum. Din sára koum, oin huziya koum, bút huziya koum. Bangladecottún mani Bormare, Bormar Arkan hoódiyan hári loiyoró. Koum Bangladecót asé de, ziyán Parbotto Cottogram asé, Sitang district ziyán asé, yíanoré tuáñra basai faribá buli kéyal goijjó néki? Dhaktor Yunus sáb knowledge ola manúic, hóittor faraiyé de manúic. Híbaye koum 18 kuthi abadir bálai bafedde manúic. Bálailla, íba gom de no né, íbare tuáñra tulí diyó de. Híbaye dec yíanoré Mog bagittú basaibár héndilla ekkán mouka asé néki íbar? Armittú héndilla takot asé? Zeéttor mazé Ameriki átiyar de asé, Bangladecór armi, Bormar armi, Mogoré zeéttor mazé kuwot ola banaibó. Bangladecór armire moidan yían tuáñrare hoiyóre lagai di sai táibo, en kéyal goijjó néki? Bangladecór armi no moribá buli kéyal goijjó néki? Zendilla néki Folostinot mazé Israil lorai soler, zendilla Ukrainiya, Amerika, Raciya lorai soler, héndilla Bangladecór fóuzir Cinar bum adde Bormar bum, Cinar hátiyar, Bormar hátiyar, Raciyar hátiyar, Indiyar hátiyar, Bangladecór fidhor uore solibó, Bangladecór militarir fidhor uore solibó. Ó Bangladeci báiyain, Dhaktor Yunus hókumot íbaye hoddúr Bangladecóre tobol loi zaibó de onora sai táko. Ruáingare tobo goríbar, Ruáinga no óileyo tobo óigiyoi, no óileyo tobo óigiyoi. Ruáingare nissó nafut hone goijjé en hoilé Bangladece goijjé. Hána hone diyé, mori zargói de kintu de asé basai taniyoró tar decót fossóra hone diyé, Bangladece diyé. Hoor nái de ítare hoor hone diyé, Bangladece diyé. Hái no fare de ítare duniyaittú magi aní bát hone diyé, Bangladece diyé. Manilam hotá yían. Bangladecóre tobo, giya Ruáingare tobo hone goijjé en hoilé Bangladecór hókumote goijjé. Kiyólla? Bangladecór Mog beggín Bormar bútore far gorái di, Ruáingare genocide goráiye de hoçiyar Bangladecór Moge. Yían Bangladecór 18 kuthi abadi ola Bangladec, musolman báiyain, tuáñra yían ekkená gorí hókumotoré sunzeng gorí sailá né? Jomaat Islam, Hefazat Islam, Allar mani de asé duniyair mazé Allar namoré rucin goróiya, ziyán niki dini zandare tulí dóroiya báiyain asó, jomaat asó, onora sailá né? Onora etto no só fallam. Tolla hoidde báiyain, duniyair mazé mani de asé, cíng olaye de asé, cíng carare mariyoró duniyaittú tobo goijjé de óito gile, Allah taala kiyamotor mazé cíng cara uare cíng diyoró, cíng ola uattú de cíng hári loiyoró, Allah taala insáf goríbo hoiyé de hotá yían de asé, adala yían de asé, yomul kiyamotor. Onora musolman báiyainde forai felaiyó néki? Onorár sáza de asé duniyait óibo, akératot óibo. Onorá de asé zibá Arkanor Ruáingar sokór faní fusóiya, hora mari, gonda diyóre, mani dase onorár, mani edara edara onorár dase kuçe kuçe mani dase, dhimanot di híbare ze toziya di, onorá dase, cók tomanna fura goródde Mog bagir, onorár sáza, onorár bisar Allah no goríbo, incá Allah goríbo, añára Allar hañsé foriyazi. Assalamu alaikum.